Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar kawan-kawan semua? Saya mendoakan you all di luar sana dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberi kesihatan yang baik, juga dipermudahkan segala urusan-urusannya. Amin amin ya rabbal alamin. Pada tengah hari ini saya atas permintaan suami suruh saya buat roasted chicken ya. Sebab sebenarnya saya baru balik dari hospital. Ini adalah hari yang kedua. Semalam saya pergi dan hari ini pun saya pergi. Semalam keadaan suami saya juga macam sama juga apa yang saya katakan sebelum ini. Maksudnya bila dia pergi di sana, dia berjalan, dia dah tak boleh berjalan, dia terpaksa dipapah sekejap. Lepas tu dia sekarang menggunakan tongkat ya. Jadi saya pun tak tahu nak cakap macam mana sebab dia sebenarnya sihat tapi hanya dia cepat maksudnya dia cepat penat dan cepat tak boleh nak tak ada upaya untuk dia nak berjalan. Itulah agaknya masa pada hari itu dia mendapat mini stroke, minor stroke, jadi sedikit demi sedikit benda ni akan jadi sedikit perubahan. Jadi walau macam mana pun saya tetap cekal. Saya selalu bagi semangat kepada dia supaya teruskan, maksud dia buat apa yang boleh, apa yang sedaya upaya yang dia boleh. Jadi dia kalau bercakap dah tak ada masalah apa-apa, bercakap, dia buat kerja pun semua okey, tapi hanya dia kena memerlukan tenaga yang lebih sikit. Maksud dia bila dia berjalan dia penat, dia akan rasa badan dia gidi, itu yang bermasalah pada dirinya. Begitu juga pada hari ini pun lagi saya rasa teruk sedikit daripada semalam. Itulah permintaannya hari ini, dia nak minta suruh saya buatkan roasted chicken. InsyaAllah saya akan buatkan, tapi yang simple-simple sajalah, apa yang boleh. Saya akan ceritakan sebentar lagi macam mana keadaan dia, kenapa dia jadi begitu. Sekejap lagi saya akan saya akan ceritakan, dan saya akan meneruskan saya punya masakan dulu. Dah siap semua, baru saya akan ceritakan. Okey.
Okay, sementara menunggu roasted chicken tu masak, okay, apa kata saya nak saja bersama-sama dengan you all semua. Jadi kalau saya tak membuat sesuatu macam ni, saya pun jadi tekanan juga kan. Jadi tak apa. Jadi saya nak rasa diri saya macam supaya jangan ada rasa tertekan apa. Lebih baik saya akan ceritakan, saya luahkan perasaan saya, macam mana keadaan suami saya sebenarnya. Semalam sebenarnya bila saya pergi doktor dalam pukul 2 lebih, appointment dalam pukul 2.45 petang, dekat sini saja, di hospital sini. Semasa pergi tu semua okey, tiba dalam perjalanan saya memandu sampai ke tempat hospital tu. Jadi bila kita turun dari tempat parking tu, dia masih okey lagi, tak ada masalah sebab dia akan turun bukit kan. Bila turun bukit, saya jalan kaki sikit je untuk nak menuju ke tempat yang dipergi, tempat yang kena pergi, hospital tu. Jadi dah jumpa doktor semua, doktor pun dah bagi appointment. Dia akan jumpa balik semula dengan dia pada tahun depan lah, 25 Januari. Jadi yang tu dah tidak masalah lah, doktor pun dah check semua okey. Cuma kesihatan dia, maksud dia dia lemah, badan dia selepas dia kena mini stroke tu dia lemah, tak boleh kuat, tak boleh jalan dengan lama. Pada kesihatan tu terjejas lah kan, maksud dia nak berjalan pun tak macam dahulu lagi. Jadi itulah, bila dia jalan sikit saja dia rasa penat, tambah kalau dia naik bukit. Kalau pergi turun tu, masa kita pergi tu dia turun bukit kan. Bila saya parking kereta, dia akan turun bukit, turun tangga. Bila dah balik tu, dia naik tangga tu, dia dah mula dah jadi lain dah. Dah tak boleh, dia kena berhenti. Nasib baik dekat tempat situ ada tempat duduk, jadi kita rehat sikit. Jadi itulah yang membuatkan saya rasa okey sikit. Tapi atas kerjasama sebenarnya hospital ni pun memang bagus, banyaklah membantu saya. Sampaikan saya dah anggap dia dah macam keluarga jugalah hospital ni, sebab dekat. Lepas tu sebab dah selalu sangat pergi. Jadi orang dah kenal dengan saya, kenal dengan suami dengan saya sekali lah. Dah dianggap dah macam, saya dah anggap dah macam keluarga. Dia dah kenal saya. Jadi apa-apa hal pun, kalau ada apa-apa pun kita terus pergi. Jadi dia tahu masalah kesihatan kan, walaupun kesihatan saya dan juga kesihatan suami. Jadi apa-apa semua kita rujuk di hospital sini saja. Tapi tak keseluruhannya semua nak dirujuk situ. Sebab ada satu lagi yang dia kena pergi di kawasan di sini juga, tapi agak jauh sikit, dalam 45 minit di Tranaragon. Jadi yang itu pada hari ini tadi pihak hospital dah mengarahkan supaya dia dihantar untuk pergi di radiologi lah, untuk MRI brain, untuk di brain lah. Jadi disebabkan mungkin sebab masalah tu lah. Apa sebab punca dia nak kena tengok punca dia apa sebab. Jadi dia kena brain, kena buat scan MRI brain lah. Jadi di hospital sini, di Tranaragon Hospital, 40 minit dari tempat tu. Tapi disebabkan terlampau banyak dengan patient, jadi dia suruhkan, sebab appointment tu pada 19 Disember pagi pukul 7.45 saya mesti berada di tempat situ. Tak lama lagi lah, saya rasa dalam sebulan lebih sikit lagi lah. Tapi tak apalah, kita boleh tunggu lah masa tu. Tapi semua dah siap, report semua telah dihantar. Jadi untuk saya pergi sajalah pada 19 Disember. So 25 Januari ni untuk doktor yang satu lagi, yang ini, yang untuk MRI ni dia ada spesialis ni. Doktor tu adalah Dr. Trung, David Trung lah. Dan Dr. Abby Wilcock ni ni lain pula, dia sakit bahagian darah pula. Jadi ada spesialis masing-masing semua.
dah dihaskan untuk doktor-doktor masing-masing. Jadi semua saya dah kenal lah doktor-doktor tu semua. Saya rasa pula macam saya pula terasa macam hairan bila di tempat saya di sana di Malaysia, doktor banyak tak kenal saya, semua tak, orang pun tak banyak mengenali saya. Jadi saya heran bila saya dah ditempatkan di sini di luar negara pula, orang pula dah kenal saya pula. Jadi nampak sangat benda tu kan, saya rasa pelik. Di kampung, di tanah air sendiri orang tak banyak mengenali saya. Jadi bila di sini banyak pula orang mengenali saya. Tapi saya apapun saya bersyukur lah pada Allah SWT sebab bagi sedikit lah, maksud dia membantu lah banyak. Apa-apa pun, kalau saya membuat apa-apa pun senang lah, ada saja yang boleh membantu saya. Jadi itulah. Sekarang kalau you boleh tengok sekarang apa ni, saya akan tunjukkan juga lah kesihatan suami saya. Sekarang dia tengah tidur, saya suruh dia rehat, dia kena banyak tidur. Kalau dulu dia suka buat exercise macam cycle, jalan kaki, exercise, tapi sekarang lah tak boleh lah. Kalau dibuat pun memang lagi teruk lah. Jadi biarlah begitu sajalah. Dia cuma dia banyak rehat je lah. Semua bergantung pada Allah SWT, sama ada macam mana pun gantung pada Allah saja. Saya reda apa-apa pun semua okey. Jadi saya pun dengan hati saya pun dengan ikhlas lah, memang nak bantu dia. Sebab lepas ni suami saya bantu dia, senang-senang, susah senang pun saya akan sama-sama bersama. Itu bantu antara satu sama lain. Sebab saya pun rasa dia pun banyak juga bantu saya, walaupun dia satu bangsa lain, saya yang tidak pernah mengenali dia. Ini sebab itu kuasa Allah. Saya baru terfikir, kalau dulu saya tak ada nak fikir ni semua, tapi sekarang baru kita tahu betapa orang kata bagusnya, betapa semuanya adalah kuasa Allah. Kita tak boleh nak cakap apa-apa. Memang Allah tu menentukan segala-galanya. Walaupun saya di luar negara, memang ada kemungkinan ini di tempat saya lah yang memang Allah bagikan kepada saya untuk saya berhijrah. Kalau tanpa hijrah mungkin saya agaknya tak sebegini. Mungkin saya pun tak fikir tentang banyak apa orang kata, banyak bermasalahan apa. Walaupun kita ada masalah dulu, tapi memang tak boleh diatasi apa-apa. Sebab itu saya kata kuasa itu semua adalah kuasa Allah. Kita kena menerima hakikat sebenarnya apa yang Allah menentukan kepada kita. Sebenarnya semuanya adalah ditulis oleh Allah semuanya. Cerita-cerita apa yang saya alami walaupun saya berada di luar, di tanah air sendiri, dan juga di luar daripada negara saya sendiri. Beginilah ceritanya. Inilah satu-satu cerita yang memang Allah dah bagi. Jadi kita patutnya bersyukur kepada Allah SWT. Kalau kita nampak setengah orang kalau untuk pergi ke luar negara tu amat susah, macam-macam halangan. Jadi alhamdulillah pada saya rasa walaupun saya mempunyai tanggungjawab menjaga suami apa kan, tapi saya semuanya dalam keadaan dipermudahkan oleh Allah. Jadi saya percaya kepada Allah. Kita percaya pada benda ni adalah ketentuannya. Apa yang dia nak bagi, apa yang dia maksudnya apa yang dia nak bagi yang baik, yang dia bagi yang susah, yang baik, semuanya atas kuasa Allah SWT. Jadi kita sebagai insan, manusia, sebenarnya kita kena banyak berdoa, kita banyak ingatkan pada Allah selalu. Tanpa dia, saya rasa tanpa Allah
saya rasa memang susah lah saya rasa. Jadi Allah akan bagi semua kemudahan-kemudahan apa yang kita mahukan, walaupun kita berada jauh dari keluarga. Jadi satu keistimewaannya bagi diri saya, walaupun jauh dengan keluarga, tapi dibagi saya kemudahan, kesenangan, apa yang kita perlukan semua dibagi dengan mudahnya. Tapi dengan syarat kita kena kita kena ingat pada Allah, berdoa banyak-banyak, banyakkan orang kata solat, memperingati Allah. Jadi itulah satu-satu puasa yang tak boleh ditandingi. Puasa Allah tu memang dialah satu-satunya maha kuasa, maha adil dan maha saksama. Jadi itulah saya terpaksa saya luahkan benda ni kepada sesiapa saja yang mengalami masalah. Masalah maksud dia masalah dalam kehidupan, masalah dengan kesihatan, tambah-tambah pada suami saya, doakanlah supaya kesihatan suami saya dalam baik. Begitu juga dengan diri saya juga. Kadang-kadang kita tidak boleh tentu pada orang yang sakit tu diberi orang kata dibagi luang yang panjang, masa yang panjang. Pada orang yang sihat, kadang-kadang dengan secara tiba-tiba kita tak boleh tentu. Jadi kita selalu berdoa kepada Allah supaya dia memudahkan segala urusan-urusan, mudahkan segala jalan hidup kita sebenarnya. Jadi kalau dulu saya tak tahu ni benda semua, memang ingat saya memang tahu, tapi benda ni tak ada sampai ke perhatian minda saya. Jadi saya rasa benda tu saya anggap perkara-perkara itu mudah dan remeh bagi saya, tapi bukan semudah itu kehidupan ni. Jadi banyak pancaroba, banyak dugaan, banyak macam-macam kehidupan ni yang kita alami, tak kira dari buruk baik ke. Tapi walaupun saya tetap bersyukur kepada Allah. Saya rasa di sini saya duduk, ada saja yang membantu, ada saja yang prihatin pada diri saya, tambah-tambah pada masyarakat kita di sini. Tak kiralah sama masyarakat tu daripada masyarakat kita atau masyarakat luar, orang luar. So bayangkan saya berkahwin dengan orang luar yang tak ada kena-mengena dengan hidup saya, tidak kena-mengena. Allah tu memang dibagi benda ni dekat diri saya. Jadi barulah saya tahu sekarang kehidupan ni macam mana. Kebanyakan orang hanya satu, tahu hidup tu hanya satu, dari satu golongan saja. Tapi Allah telah memberikan saya banyak golongan-golongan yang kita perlu, yang kita tahu. Maksudnya golongan-golongan tu macam bangsa-bangsa. Saya dah orang kata dah mengalami benda-benda semua. Jadi tak ada masalah bagi saya. Tapi saya bersyukur kepada Allah. Saya tetap bersyukur dan kita selalu mengingatinya. Walaupun saya jauh dengan keluarga, tapi walaupun Allah saja yang tahu macam mana hati saya mengingati keluarga. Allah saja yang tahu. Tapi kalau pandangan orang, mungkin saya orang ingat saya ni lupa pada keluarga. Tidak, sebenarnya hanya Allah saja yang tahu macam mana. Sebab itu kita sentiasa berdoa supaya janganlah dijadikan kita ni sebagai satu benda yang tak baik lah. Jadi pada saya semuanya baik-baik. Saya di sini walaupun saya menghadapi sedikit sedikit inilah tentang kesihatan suami yang begini. Jadi itulah. Jadi kita kena sabar, dan walaupun dugaan menumpuk pada diri kita, teruskan kehidupan. Life have to move, to go on and on. Tak boleh pandang belakang lagi. Kalau kita pandang belakang, maknanya kita
tewas lah. Jadi kita kena hanya pandang ke depan. We have to move on. So itulah dugaan yang saya terima sekarang ni. Saya tahu macam mana tanggungjawab kita. Jadi tanggungjawab saya sekarang memang dengan suami pun tanggungjawab dengan saya. Jadi kita hanya mempertahankanlah rumah tangga kita yang baik, menjadi rumah tangga yang baik, sempurna, supaya kita kekal di dunia dan juga di akhirat. Amin. Itulah saya bermohon begitulah pada harap pada kawan-kawan juga dapat memahami keadaan saya, prihatin. Begitu juga saya juga kadang-kadang saya tahu masalah orang-orang di luar pun. Jadi saya tahu macam mana masalah-masalah. Jadi kita tak boleh jangan kita memperkatakan diri orang yang buruk, jangan. Jadi kita anggap semua orang tu semua baik, walaupun dia orang tu berlaku buruk dekat kita jangan ada rasa dendam, kita jangan ada rasa marah, jangan. Kita hanya berdoa kepada Allah saja, itu saja. Tak payah nak menyakiti apa yang dah lepas, jangan. Kita move on, teruskan hidup. Itulah harap doakanlah saya di sini dengan suami baik-baik saja. Dan saya doakan juga pada keluarga-keluarga saya di luar sana, di Malaysia atau di mana saja yang mengenali diri saya, semua yang dah keadaan baik, sempurna, semuanya dah dipermudahkan semua urusan-urusannya. Dan saya sentiasa begitu saja di hati saya. Sebenarnya Allah saja yang tahu bagaimana. Saya tetap menjaga suami saya hingga akhir hayat. Itulah kalau boleh. How are you feeling now, darling? Pretty awful, actually, darling. Huh? Pretty awful. I woke up Uh-huh. feeling bad, and I was heading outside because I was going to yell out for you. Mm. In fact, I made some remarks to you. So feeling a bit crook, Is it? and then You've taken, I felt really good. you've taken the tablet? Taken already? I've taken the tablets. Don't go anywhere without tablets. See if they make a difference. You want a drink? I took a drink. So you just rest a while. Well, I just all the way cook the roasted chicken. Okay. And I make the what is it? The potato, mashed potato, and vegetable. Sounds good, but I'm not particularly hungry. No, it's okay. Don't worry. I'll just get ready only for you, but not now. Once it's ready, I call you. Okay? Take care. I'm still really Strong. Take care. I'm strong as an
Okay, be happy, huh? Okay, Yeah, I'm glad you're here with me. be good. Okay, be good. I'm going to finish with you. Yeah, good. More kids are not me. Yeah, that's very good. Yes. Come on, go. Rest, chill, go. Okay? Okay. But don't forget about me if you come and visit me. I always visit you, don't worry. Because now I I'm have to cooking. try and visit you. You should have You seen don't me. need to worry You about should me. have seen me trying to hang me onto that wall. Oh, you don't need to worry about me. That was genuine. What do you call it? Green, vertigreen. No. Green, vertigo. I remember because my friend, Paul Green, passed away about 2 years. Don't think about that. I don't want to listen to that, alright? I Okay. don't remember. That's No. the way I remember. Just That's the like, way I remember. relax. That's the way I remember. Vertigo. Okay? So you need a rest, right? Okay. I'll see you soon. Anything I will call you, don't worry. Okay? Don't call me. Come here. I'm sick of chasing after you. You just come to me. Yeah, okay. I'll come to you. Sorry, but I come to you. Yeah, Not to yeah. call you. Yeah, Okay? that's right. Okay. That's right. You call me. Strong. Yeah, but you call you. If you want me, you come here. You Okay. come here. Okay, what's the weather like? I don't know. Well, stick your head out the window and take a look for me. That's normal like yesterday. The same. Sometimes rain, sometimes Is it warmer? a little bit. I don't trust you. You don't trust me. No, you go out there and take a look. Is it raining? Is it pouring? Is the old man snoring? Leave the door open. Okay, whatever it is, you call me when you need me. Yeah. Because, because I'm still busy at the kitchen. Making chicken. Yeah, then anything you call me. Okay? Yeah. I'll get back to you soon. Yeah, don't worry about me, I'm alright. Okay. Nampaknya saya kena makan seorang lah. Tadi saya dah siap-siap untuk nak bagi dia makan. Dia yang minta suruh buatkan roasted chicken. Tapi tiba-tiba bila saya dah siap-siap di sini, dia kata dia tak boleh nak makan sebab dia nak muntah. Dia dekat dia nak muntah. Jadi tak apalah sebab saya pun sekarang pun dah dekat nak pukul 1 lebih ya.
Jadi saya terpaksa makan juga. Saya pun kena jaga juga saya punya kesihatan saya. Saya kena makan juga, jadi saya seorang sajalah dapat makan. Dah siap lah untuk dia semua. Dia tak ada selera nak makan, tiba-tiba dia nak terasa nak muntah. Jadi itulah, nak buat macam mana kan. Tapi inilah juga lah, doakan semua dia boleh dalam keadaan yang baik lah. Okay, tak apa, jom saya makan dulu ya. Okey, apa-apa pun, terima kasih untuk anda semua menonton video saya ni. Saya bukan apa, saya hanya nak menunjukkan suasana keadaan kami di sini. Walaupun kita sihat-sihat, tapi suami saja yang tak berapa sihat. Tapi harap you all semua dapat mendoakan yang terbaik untuk kami semua ya. Jadi itulah yang dapat saya tunjukkan kepada you all keadaan kami di sini. So sampai jumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum.